Fredrik Lader, endelig en ny kamp. Yes. Lenge siden sist. Ja, det var et tag siden, så det var en ny fornøyd det her året i hvert fall. Hvordan, hva synes du om kampen? Vi leder jo på det meste 3-1, men så kommer de jo tilbake. På det store hele tycker jag vi gör 20 bra minuter, sen tycker jag vi har 40 otroligt dåliga minuter, så vi är tillbaka egentligen på ruta 1. Jag tycker att, om man säger det, så är de helt klart bättre än oss och förtjänar den här vinsten. Och vi tappar mycket efter första perioden. Ja, för det följer som att vi har god kontroll med puckens bättre feilvei. Att de har väldigt mycket flax, hvis jag kan säga sånt. Flax och flax vill jag inte säga. Jag tycker att vi är oerhört naiva i vårt spel. Vi tappar puckar, för mycket vändningar mot oss. Det blir ett böljande spel som man inte alls vill ha. Och vi bjuder på otroligt mycket. Så att, jag skulle inte vilja säga att de har flax. Men jag tycker att vi ger dem den möjligheten. Jag tycker första perioden skapar de inte en målchans på sitt eget spel. Utan det tar någon ströchans här och där som vi bjuder på i vissa faser som jag köper och tycker är fullt med mat. Men sen andra och tredje perioden så är vi oerhört, framförallt svaga på pucken. Vi tar väldigt riskabla beslut. Vi sätter oss i en situation där vi får verkligen kosta på energi i stort sett varje byte. Det är ju ett förfall på bäcksidan, så Holme var bäck idag. Hur syns du han gjorde där? Nej, men jag tycker att det är en gedigen insats. Det han gör, det vi kan kräva av honom, och det är inte så mycket att snacka om. Ny kamp till lördag. Är varmt sugen? Ja, nu är jag mest helt förbannad, så att nu vill jag hem och se den här matchen några gånger igen. Sen kommer jag släppa det. Ser fram emot att solen går upp imorgon och vi har en hel del att jobba på, så att lycka till lördag. Tack. Hej Makopi. Jag blir tap mot Jörg idag, det sa jag. Dessvärre. Så vi startade bra i första perioden, spelade 15 goda minuter, vi gör allt riktigt, lägger pucken djupt, håller enkelt, skater mer än Jörg och har mest puck och så dominerar egentligen 15 första, och så får vi ett PP, släpper lite ner på tempo och så släpper vi in ett enkelt mål på slutet, och det är helt unödvändigt. Och efter det så följer vi att vi klarar att komma och se till kampen, sen om vi tar en 3-1 ledelse, men vi orkar inte till slut och Gjøvik vinner fortjent. Ja, du ser jo veldig forskjell på tempo til Komet da, fra første periode til starten av andre. Ja, jeg synes vi falt helt ned. Det var som at vi ga bom gass, og så var det alt vi hadde. Vi hadde ikke noe mer i den tanken, og det er noe vi må snakke om, og vi må orke. Vi går på 3 rekker, og det krever at vi er enda mer disiplinerte i det som vi spiller, for pucken dypt og holder det enkelt. Og det hadde vært litt mer kjellespill, så hadde vi kanskje kunne vunnet på en dårlig dag likevel, men vi skal gjøre det så vanskelig, og da vinner vi ikke mot Jøvik. Men jeg har heller ikke spilt kampe på 5 uker. Nei, nei. Utenom du og Paulus, da, men ja, ja. Nei, det er klart, vi kan ikke kreve for mye heller, men altså, innsats og kan du alltid kreve, og ja, nei, det er litt synd at vi ikke orker i 60 minutter, og at dem tar oss på orken, den svir litt, det skjer. Men det er litt for begge lag, de har ikke spilt kampe lenge heller, så det er synd at de orker mer enn oss i dag. Jeg ble også 3 stink på deg på haka. Ja, sånn tar man inn og syr litt, og så ut og spiller, så sånn er det på hockeyspillet. En ny kamp til lørdag. Hva? Jeg vet ikke om du tenker på den allerede, men nei, det har ikke noe å tenke på helt ennå, men det blir det samme der. Altså, vi må være med i ydmyke hvordan vi spiller, at vi drar opp litt ydmyke, kjører på, får pøkkene dypt, holder det enkelt. Altså, vi har ikke spilt kamp på lenge, og vi kan ikke gå ut og drible og dra og tro at alle skal sitte med en gang. Vi må bare holde det enkelt, så vil det andre komme av seg selv. Lykke til lørdag. Takk. Tobias Skålberg, første kampen etter cirka 5 uker. Hvordan kjennes det? Nei, akkurat nå er det jævlig soltap, egentlig. Men på en annen side så er det utrolig deilig å komme igjen. Det har vært lange 5 uker for tiden. Selv om det ble tapet da, hvordan føler du laget fremstår? Jeg synes første er vi egentlig veldig bra, synes jeg. Og så starter jo andre periode ok, og så synes jeg vi danner veldig utover andre periode.
gir dem alt for mye overganger, og da, ja, da blir det tomt til slutt. Jeg føler det I andre perioden, etter de setter inn til to scoring, at det liksom der det snur. Ja, det er vel egentlig det, men de klarer ikke helt å komme tilbake, så blir det et tungt tap I slutt. Ny kamp til lørdag, mot Gjøvik også. Det blir nok helt en like jevn match som I dag, så jeg tror vi må spille enda litt enklere der oppe enn det vi gjorde da, så skal vi ha mulighet for å spille på. Lykke til lørdag.